pawb, fy enw I yw Catrin. A dyma fy chwaer fach Abby. Mae Abby yn fyddar ac yn defnyddio iaith arwyddion a gweithio darllen fy ngwefusau. Rwyf wedi bod yn dysgu am argyfyngau a sgiliau achub bywyd 999. Dwi'n trio dweud wrth Abby mwyn iddi ddysgu rhywfaint hefyd. Barod? Iawn, dyma ni. Mae Harriet wedi cwmpo oddi ar ei sgwter yn y parc ac wedi torri ei phen glin. Aw hon yn ddamwain fawr neu'n damwain fach? Pan fyddwch chi'n disgyn ac yn cael toriad bach neu glais, pwy sy'n eich helpu chi? Ydych chi'n ffonio ambulans neu ydych chi'n wneud eich hun neu cael help gan oedolyn? Yli, synnwyr cyffredin ydi o. Mae Amir wedi cwmpo oddi ar ei beic ac wedi torri ei ddant. Aw hon yn ddamwain fawr neu'n damwain fach? Iawn, oedd hynna yn hawdd. Dyma 2 gwestiwn. Mae Sophia yn gweld hi'n anodd i darllen y bwrdd gwyn yn yr ysgol ac mae gan Rhys Feruca ar ei droed. Aw hein problemau iechyd fawr neu problemau iechyd fach? Gafodd chi hynna? Iawn, triwch i rhain. Mae tad Jamie yn cael traffath yn adlu ac yn dal ei frest. Mae chwaer Eifa yn tagu ar degan bach ac mae mam Jade wedi baglu, taro ei phen ac mae'n amwybodol ar y llawr. Aw hein, problemau iechyd fawr neu problemau iechyd fach? Mae rhai yma yn difrifol iawn a dylia ti gael help ar unwaith trwy ffonio 999 a gofyn am ambulans. Os ydych chi'n fyddar fel Abby, neu os oes gennych rhywstyr lleferydd, yna allwch defnyddio app Relay UK. Feddylach chi bob amser drio gael help oedolyn, ond os na allwch chi, yna bydd y person sydd yn cymryd galwadau yn eich helpu chi ar beth i'w wneud tra byddach yn aros. Beth ydyn ni'n ei wneud? Dwi'n falch eich bod wedi gofyn. Bydd y person sydd yn cymryd yr alwad yn gofyn cwestiynau i chi am ble rydych chi a beth sy'n o'i le ar y person. Os ydych chi'n ddiogel, ellai y byddant yn dweud wrthych chi am aros gyda'r person a sicrhau nad ydyn nhw'n gweithygu a cysur nhw. Efallai y bydd angen i chi helpu safio eu bywyd nhw os ydyn nhw wedi stopio anadlu neu os yw y calon wedi ei stopio. Byddan nhw'n eich helpu chi wneud CPR. Mae hynny'n sefyll am cardiopulmonary resuscitation. Sillafydd o? Na. CPR yw pan ddefnyddio'n gwasgiadau ar y frest i helpu i gael chredeg gwaed o amgylch corff rhywun pam nad bydd y corff yn gwneud hyn ar ben ei hun. Byddem yn gwneud hyn nes i'r ambulans gyrraedd. Fysach chdi'n hoffi fi dangos i ti sut? Mi ddangosai ti gyda'r mannequin CPR hyn sydd yn digwydd bod yma. Animeiddiad ydy hwn, allwch chi wneud hynny. Bydd y person sydd yn cymryd y galwadau wedi dweud wrthi chi beth i'w wneud cyn i chi ddechrau CPR. Ar hyn o bryd, efallai y byddan nhw yn dweud wrthi chi oherwydd Covid-19 y dylech chi rhoi rhywbeth fel lliam sychu llestri dros ceg a thrwyn y person rhag ofyn mwyn helpu i atal Covid-19 rhag lledaenu. Bydd y person sydd yn cymryd y galwadau yn dweud wrthi chi pryd i dechrau gwasgiadau ar y frest. Rydych chi'n gosod pel eich llaw yng nghanol y person gan gydgloi bysedd ar llaw arall fel hyn. Mae yna gân mae fy nhad yn hoffi o'r enw Staying Alive. Mae hi wedi ei gwneud yn yr hen amser, ond mae ganddo guriad da i wneud gwasgiadau caled a chyson ar y frest fel hyn. Mae'r cerddoriaeth yna mwyn helpu, ond yli, mae Abby yn copïo ac yn gwneud hefyd. Dyna'r peth pwysig i wneud. Bydd y person sydd yn cymryd yr alwad yn dweud beth i wneud trwy'r amser ac yn rhoi'r holl gyngor
sydd ei angen arnoch chi. Cofiwch aros yn y gynnwrf a dilyn y camau hyn a gallwch chi helpu i achub bywyd. Hwyl pawb!